Maka teman-teman yang melakukan Allah Siapakah ulama yang mengikuti Al-Imam Al-Mahdi Dan siapakah ulama Ulama secara harfiah tentunya bukan ulama sejati Yang mengikuti Dajjal Ulama yang mengikuti Al-Mahdi Tidak jauh berbeda dengan Al-Mahdi Artinya di Gaiden Mahdi artinya yang diberi hidayah Hidayah ini mutlak dari Allah dan Allah hanya memberi hidayah kepada orang-orang yang tulus mencarinya. Awalnya kita mencari, tapi setelah itu kita dicari oleh sang pemberi hidayah. Maka ciri-ciri Al-Mahdi itu sebagaimana disebut dalam Al-Quran, bahwa hamba-hambaku tidak akan dapat diganggu oleh syaitan, oleh iblis. Siapa mereka? Al-Mukhlasin. Hamba-hamba Allah yang yang mukhlas, yang diberikan nur keikhlasan dalam kalbunya. Maka ciri-ciri Ulama yang akan bersama Al-Mahdi.